Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku, silessurekku maneng. Siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tule. Di video kita kali ini, ya, melo rirampe tentang gau-gauna narekko to melo punnai wija-wija burane atau makkunrai. Tapi sebelumnya, parellu iyaro ripahami makkeda iyaro riasengnge wija-wija dalle loppo pole ri Puang Allah Ta'ala. Burane togi, makkunrai togi, musti itarimana sibawa madeceng nasaba magai pada-pada mato iya. Apalagi dalle loppo. Dalle loppo nawerekki Puang Allah Ta'ala, weddikki punnai riasengnge wija-wija. Akan tetapi, iyamiro nabiasanna kebanyakan idi lao Ogi, mega toha parellaunna. Engka pasangan suami istri melo punnai wija-wija fammulanna burane, engka to melo wijanna makkunrai. Jaji, maddufa-rufangngi fakkeloranna tauwe. Ketu mabiasa naseng tomatoatta riolo makkeda, iya anu fadakki, jajiang anak fappada ko leppe daung, malleppe daung, mallappi daung, burane makkunrai, burane makkunrai, mappakoro, mappakoro to, mappakoro biasa nacarita tomatoatta. Nah, keseppuku, de' mana marigaga ifallebbangaki, ifalettukaki nasaba irampei werekkada gau-gaukangnge bukan berarti bahwa saya tahu segalanya, de'. Iyaro ja ufalettukangnge anu fura tomi wengkalinga, anu fura tomi wakkutanang, gangkanna irissengngi. De' namakkeda ifakena iye jajinna, de'. Nasaba magi lesiki pemeng. Dan engka riaseng Puang Allah Ta'ala, sininna anu kajajiangnge ri lebo'na iya lino, de'gaga wedding jaji sangadinnai elo ullena maneng Puang Allah Ta'ala. Oke, sappoku. Yang pertama iyanaritu gau-gaukenna. Naseng mabiasa narampe ladde tomatoatta iye. Terutamana ri botting parue mabiasa nafarengkalingai atau ko mabiasaki makkutana. Kada narekko melokko jajiang anak umpamana burane siba makkunrai, aga naseng, fatehu memenni ri wettunna mebbu. Ataukah fatehu memenni sebelum mebbu. Fatehu memenni narekko melokko mappammula makkebbu. Iyaro mabiasa ladde riengkalinga nafau tomatoatta. Iyaro fahangetta idi makkeda, pekku carana kira-kira ifatehu narekko de' yebbu'i. Bettuanna ada, iya fura wengkalinga iya makkeda, narekko meloki patehu memenni sebelum yebbu, makkeda ri wettunna meloki pegau'i, attokeng memenni ri lalenna atitta. Attokengngi ri lalenna atitta, bettuanna ada ita talle iyaro aga elo umpamana burane. Ita talle ri yolota makkeda urane webbu. Akko makkunrai, iniakengngi, ifamatto meni ri lalenna atitta, iniakengngi makkeda wija makkunrai webbu. Irite talle ri yolota iyaro wija-wija. Iyaro mabiasa. Akan tetapi narekko ijelaskan bammi secara video seperti ini, nulle kapang maressa ifahang, nasaba memang hal-hal seperti ini aggurung mappakkingi, nasengnge tomatoatta itu dattudangeng memeppi. Itu dattudangeng memeppi nacocok. Narekko riengkalinga bawammi melalui video umpamana werekkada ai, sangadi to maddafi to mappa wedding ratte. Werekkadanna tomatoatta ro. Ri yang pertama na ifatehu memenni, nappa yebbu. Kemudian yang kedua, engka gau-gaukenna biasa narampe tomatoatta makkeda, iyatu wija-wija yarega idi akkalebarakenna idi orowane sibawa makkunraie, idi buranewe, akkiki atau kanang, sebelah kanakki, makkunraie sebelah kiri. Jaji nappani naseng tomatoatta narekko melokko mebbu umpamana wija-wija, narekko burane, enre pole kanakko. Enrekko pole kanang, nonno lo kiri. Iya tosi sebalikna, narekko makkunrai melo ifakajajiang, enre'ki kiri, lesso kanan. Narekko pada pipahangi, ulangi pengeng. Narekko anak burane melo ijajiang, enre'ki kanan, lesso kiri. Sebaliknya, narekko makkunrai, enre'ki kiri, lessoki kanan. Bettuanna ada narekko melo rijama iyaro jama-jamangnge, pakkoniro onnang. Narekko burane mettoi, ini akan mettoni makkeda burane, enre'ki fole sebelah kanan. Sebelah kanatta. Sebelah kanatta idi. Umpamana lewoki. Sideppeki umpamana keluarga melo ijama jama-jamangnge, ita memang, oh, sebelah kiri ka. Sebelah kanan ka. Jadi mappakoro. Enre' koro akko burane elori enre'ki kanan, nonno kiri, ko makkunrai enre'ki kiri, nonno kanan. Iyaro yang kedua. Pakessingi rengkalinganna, sarekko weddingngi tafahami secara madeceng. Tapi yakko de' pale tapahangi, lesuki makkutana ri tomatoae. Giliki ri tomatoa, cengaki, engka maneng tu naisseng tomatoa-tomatoatta, to riolota engka naisseng, de'na mungkin nasurongeng langsungki makkeda tarima iye, idi pa tu mabiasa mello e nappa wedding nafassu maneng. Engka mabiasa yaseng tomatoatta. Saba' nakia narekko iritai anak-anak e makkukkue, kallolo e, itimpurenni je na de'pa nelo manre. Ile kapang modern ni, de'na namateppe bangsana iye, nakia itu nawedding ritangngatitta makkeda narekko ijamai jama-jamangnge musti kijajiangngi, de'. De'gaga wedding pakajajiangngi anu engka ri lebo'na iye lino sangadinna Puang Allah Taala. Nakia engka yaseng saba nassabari engka yaseng ikhtiar ri lalenna watakkaleta. Oke, yang ketiga, sappoku. Yang terakhir, gau-gaukenna, iya mabiasa mega to pakajajiangngi. Aga gau-gaukenna? Narekko wija burane elori umpamana, malaki leppe-leppe. Akko engka acara pabbotting, panre lebbi, panre tojang, ko engka leppe-leppe'na, akko wija burane elori, ala ero. Ala ero leppe-leppe. Tapi iye gau-gaukeng yang ketiga biasanna makkunraie pappegau'i. Magi na makkunraie, ya, engka metto ha wettunna. Saba' narekko yalani umpamana ero leppe-leppe e, ilemme'i ki yolo bolata, esso Juma, atarakenna Jumae. Wedding matobbangngi tauwe ko meloni majjuma, makkatobbai tauwe, yang penting atarakenna Jumae. Ero biasa, ilemme'ni, apa naniakang untuk punnai wija-wija burane. Akko burane leppe-leppe. Nakia narekko makkunrai, wija makkunrai, ketupat, bokong. Narekko makkunrai elori, iyaro tosi ilemme. Bokong ilemme. Ilemme'i esso Juma, atarakenna Juma ini, akko tu mappakarona, kada uniakengngi mala ya, saba nassabari punnai wija-wija makkunrai umpamana. Tapi lesu siki pemeng pole ri idi kepercayatta, akko mateppe'ki pale jamani, yang penting tidak bertentangan dengan akidah kita. De' mana mariato mateppe, yang penting de' to yakin, makkeda de' gaga wedding mabbere sangadinnai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkami riaseng saba nasabari, engka riaseng ikhtiarta, bagaimana ikhtiar kita, bagaimana usaha kita untuk memiliki keturunan laki-laki atau perempuan. Tapi laki-laki dan perempuan semuanya sama, itu adalah rezeki yang sangat mulia. Dalle loppo iyaro narekko to mulle punnai riasengnge wija-wija. Saba magai, narekko engka umpamana wija-wijatta, insya Allah keturunan-keturunan kita akan terus berkembang dan berkembang dan berkembang. Paling engka to matu wedding tuluki ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko mateni idi lapong tau, iyaro appalang nappettu salah seddinna doa anak yang soleh ke orang tuanya. Jadi, ini kira-kira melo-melo doaki, ko de'na gaga wija-wija. Oke, sappo ko. Iyanaro onnangnge tellu gau-gau. Narekko to melo punnai wija-wija, burane togi, makkunrai togi, fada-fada maneng matoi. Tapi mabiasami engka tau sesuai dengan keinginannya, melo ladde umpamana burane, De' mana marigaga ripegau akko mateppe'ki, tapi musti lesu matokki pemeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba de'gaga wedding mabbere, de'gaga wedding pakajajiangngi sangadinna Puang Allah Ta'ala. Lesuki, ello doakki, sempajakki. Mello doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro riasengnge gau-gau, baca-baca, belo-belo maneng iyaro. Tapi engka riaseng saba nassabari kammana iyaro nallalengi nakabulkangngi Puang Allah Ta'ala, nasaba magai, nita karesota, nita ikhtiarta makkeda betul-betul ye atakku e melo metto ha punnai wija burane. Melo metto ha punnai wija makkunrai, gangkanna nakabulkanni Puang Allah Ta'ala gara-gara aga? Gara-gara niatta madeceng, gara-gara ikhtiarta makessing untuk punnai riasengnge wija-wija. Oke, sappoku, akko tassicocoki ye video e, jangan lupa diklik like. Silahkan di-share ke teman-teman, ke grup-grup keluarga, grup-grup teman-teman. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di-subscribe channel kita, channel tercinta kita. Oke, sappoku, selamat kita pada selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.